Hello, sari kaham jotona na direct ang gija phaise video snamsio tanga hingke nogo jora malia ko dugani phaiga hangkai no ko tui rok tuku baye akonoi tang sopai drop gija wata gija sing sikla panda hangkai deli bishu barok khaita mane sikla rok simi khlailai to gija borok phaibe ko gija rok buklok je ko boite borok phai tong tere hangke nai tong ni blog gija rok khlok je ko lai dog buru jage ko har simi pira la khari rekha ma khani sila cycle asu tongo makhe pastor bo bote bishi kori kha dakti no roni transfer thangpai sinai ang khana mani khe 26 tarik da na 27 tarik thangnai hini khanauta borok oro tongo pastor ni quarter ta thangpai sinai borok bo hangke ta jang khana sana jotoni no bahai mane thango phayo iko ma hayo ta ama haise oma haji jora ngi tong hangka ba thangnani phainani borok thangke katal phayunai haidiba hangke jotona sarapsa phaimani ba eko ba haina ta thambi warmani aso kitong mase ko kolom sukapa thike kolomani pura titu ko boi phaidoro ba kisa thanda singna nang bole tung phlamani tese bokhoro bo kolom muhni suja khatei bo koloma jor khang suimang jong nam sung bokhoro hangke suka hangke bo pharanan bage khengna nango hangke hai kolomai thango umti mamang khana hangke su nai kolomani ke borok khaya ko jong kene se sokpai ko poila asuk dosika pra doi phaimani yangle borok se sokpai be ko jong kene se sirksiko tabo khaito jotono borok sokpai be ka ge panda bujang nai tongha pura sokpai be siga ko baksa phai tong ko hangka ke jojo sokpai be ka hangka ba video khlai tongha ta haipono baksa tong ko ta gai ekos chini sikla rok amswk bisi bang thaya nai tong de anin blog haikena choya kari Mau hàng sẽ tốt khơi. Hey, quack. I am the helicopter. Hey, Peter Joy. Hey, Peter Joy. Okay, Peter Joy. Hey, Rahul Joy. Ini bukan tu apa bahasa. Pandarok pai beka pandarok pai mani yagolo sengkan rok serungi tonglayo te musamung bo serungnai tanga hingke sini boskango program rok tongmani bagai seng gan rok musamung rok serungi ma tonglayo tabo hangke no haken logiri tongli omo hangke darak layo ta mane ke binbu ke prem ta ke habo hamjak na hede binbu si prem hangka ba emne bon musana bo kereng rusapna bo kereng teirik nai ro belai khana takna kereng bin bihirik ni si takna nange bini yak be tak jok serik nai kan ma tong bin bihik as ke sela phano rik ne belai khana takna kereng video no skip khaya kare ha ke no logiri tongni paithak jora Hey, Masade.
Hi. Hi. Subscribe. Subscribe. Korean no? Korean siya po. Like a Korean. Wow. Wow. Korean culture. Siya na. Korean siya na. Nanti buat cerai itu sih cerai orang sekir kaya sekir cerai orang hingga hamjago ang mobil kena cerai orang hingga hamjago cerai orang hingga jatuh nama hamjago hai dana cute sama kang naik talk nuk hingga jatuh nama hamjago hingga sengke tabo musana serna naik tong layo iku ani logi darah pera mane prem ta dara prem bo ekdom musana kerenge di babo to buri hai koli koli tong ekdom koli jaga stong na lebo khikrok kuchu kuchu kai musai tong jao bo ge manthaya koseng mane poila serengmani ba akon ko milire malai suke kota ani blog oro no mothak jak sinai norokano joyagari logiri tong bagai belai kheno pai fly hambai te malai fine buskang blog o jotona hambai